поднимались отсюда. Ну смотри, Матерись, не матерись. Жим-жим или не жим-жим? Ну, жим-жим же у вас получается. Ну, проверяем мы. В Дагестане как сейчас обстановка? Альхамдулилля, все хорошо в Дагестане. Два гей-клуба еще работают? Про таких мы не слышали. Может, есть, бля, где-то, бля. Нет, такого нет у нас. Может, где-то, блядь, находится у вас, бля, где-то. Но у нас точно такого нет. Это у вас. Не уходи, сейчас я тебя включу, будешь слушать. Я не, ничего включать не надо. Мне, блядь, гей-клубы зачем? Я тебе говорю. Тебя же не жим-жим, подожди. Все нормально, ты нормальный парень. Вот смотри, слушай. Ты готов говорить обо всем прямо, недвусмысленно, в лоб? Махачкала сегодня является неофициальной столицей геев на Кавказе. То, что у нас, оказывается, в городе есть два гей-клуба в центре города. На вид брутальный, там, с бородой, будет иншалла, машалла говорить. Но при этом он любит мальчиков. Мы также будем упоминать вот этих людей. Эту сторону никто не упоминает, кроме религиозных деятелей, и то изредка. Знаю тех, кто были ахишками, сегодня они законченные заднеприводные. Чуть ли не 85% девушек лесбиянки, которые прямо сосутся у себя в столовой. И это, еще раз говорю, это и среди спортсменов, именитых спортсменов, среди представителей власти. Наркотики, тот же мефедрон, какую роль играют в этом? Направление именно где вот это сообщество заднеприводных. Ничего себе. Вот это ты не знаешь, да? Бля, если честно, об этом никто не знает, бля. Я тебе так больше скажу, бля, мы впервые слышим это. Дагестанские блогеры говорят об этом. Ну, бля, люди чё, людям делать нечего, бля, чтобы опорочить Дагестан. Что хотят, делают. Наверное, бабки дали им за такое видео, бля, что сказать. Почему бабки? Ты, ну, бабки, бля, потому что люди... Это нет, потому что люди свою честь продают за деньги. Вот смотри, вот это вот, что тоже специально говорят. Я просто немного не в курсе, может, ты разъяснишь? Пол Дагестана бабы снимаются в Дубае. Пол Дагестана. И это знает весь Дагестан. Бля, людям, скорее всего, заплатили, бля. Бабы снимаются в Дубае. Пол Дагестана. И это знает весь Дагестан. И те же самые ваши мужья снимаются. Ну, хорошо, дай, ну, если, допустим, и оплачивают, и прочее, и вы их палите, и потом вы говорите, что виноваты какие-то другие. Прежде чем вы на твоей родине, что есть это. Наверное, вам нужно будет закрыть весь поток вылета как у меня чести нету, бля. Блядство дагестанское вот здесь не распространялось. Давайте не будем говорить о том, что какие-то сторисы мои вызывают какой-то дисбаланс у нас в Дагестане. Половина шкур, блядь, дагестанских здесь сидит. О чем вы говорите? Умоляю. Давайте будем выкладывать все страницы, чтобы ваши мужья и ваши жены и прочие видели и знали, сколько кто стоит и кто кого снимает. Вот это тоже говорят блогеры Дагестана. Ну, это говорят, ну, бля, ты сам на свой вопрос отвечаешь. Подожди, брат, у меня азан здесь кричит. Это тоже, который азан, он нет-нет, там, аслозаврством занимается. Подожди, не оскорбляй, пожалуйста. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Иногда в ресторан. Так, очень интересно. Не жим-жимом я вообще пока не видел. У всех почему-то жим-жим получается. حي على اليوم، حي على اليوم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن قد فعل رسول الله. أشهد أن قد فعل رسول الله. сейчас что ж, давай сейчас продолжим, блядь. Ты нам всех джиннов здесь разогнал. Альхамдулиллах. Так, а ты сам мусульманин, ахи? Я, да. А почему люди ислам оскорбляют здесь в комментариях? Что случилось? Жесть, вы, Кто там оскорбляет? Какая-то нахская история. Как прекрасен, там написано, Даге ислам. Ну почему? Я же здесь религию же не оскорбляю. Оскорбление же, прекрасное написано ислам. Чё он Почему? оскорбляет? Если, смотри, давай я тебе разъясню. Есть много религий на земле. Христианство, ислам, иудаизм, буддизм. Ну, Бог-то един, и каждый верит в него по-своему, я тебе так скажу. Оскорблять нашу религию, оскорблять вашу религию, это одно и то же, это оскорбить Бога. Потому что Бог един, и все верят в него. А то, что этот Бог предписал, ты делаешь? Предписал? Да, да. А что мне предписал? Ты мне скажи, я тебе скажу, делаю или я не делаю. Не, ну ты готов все делать? Ну, что делать, готов, не готов, уже предписано, что нам надо делать. Как понять, все? Ты вот все делаешь, как тебе предписано, следуешь, да, этому? Смотри, у нас есть пять столпов ислама и шесть столпов. Это первое, это вера в Аллаха, я верю в Аллаха. Второе, намаз, я делаю намаз. Третье, закят, раздавать милостыню, это из твоего дохода какой-то процент малоимущим раздаем. Потом пост, держать пост, месяц Рамадан, 30 дней мы постимся. И этот хадж, умру совершить ради Аллаха. Все, пять столпов ислама. Все, что ли? Больше ты ничего не делаешь? Ну, это предписано, это наша обязанность, то, что мы должны делать. Остальное это сунна. Сунна. Это сунна называется, остальное. А сунна, это, если сунну не выполнять, за это греха нету. Прелюбодейством занимаешься? Нет, зачем мне это делать? Потому что Аллах сказал, в Коране сказал: «Воистину, тот, кто совершил прелюбодеяние, ну, такой большой грех, это обернется его семьей». То есть, если я с девушкой, ну, как ты говоришь, прелюбодеянием займусь, то это коснется моей семьи, типа моей мамы, моей сестры, моей тети. А под кафирами живешь ты, под тагутом? Я живу, альхамдулилля, в Дагестане. Под кафирской, тагутской системой живешь? В Дагестане я не верю тагутской системе. По Конституции, по Уголовному кодексу. Убийство, за убийство в исламе наказывают? Наказывают. В России наказывают? Наказывают. По Уголовному кодексу Российской Федерации живешь в тагуту? Я живу по закону. А какой закон, знает только Аллах. Уголовный кодекс Российской Федерации соблюдаешь? Я живу по закону. Закону Аллаха или по тагуту? Закону. Это который в России установлен, да? Ну, если хочешь так думать, думай так. Я тебе ответил на вопрос, по какому закону я живу. Ну, видишь, у тебя какие-то ответы жим-жимовские. Нет, ну я тебе отвечу. Я живу по закону Аллаха, закон Аллаха шариат. Я тебе ответил на вопрос. Когда там у вас воруют в вашей деревне, кто-то что-то своровал, руку отрубают там? Не у нас, не у вас. Я отвечаю за себя. Я сказал, я живу по закону Аллаха, по шариату. Я ничего не делаю плохого, не ворую. Если что-то своровал, ты себе руку отрубишь? Я, если я что-то сворую, если Аллах мне предписал такое, чтобы я себе руку отрубил, отрублю, почему нет? Я от судьбы же не уйду. Много таких, много там у вас таких, кто себе отрубил? У нас ни одного нету, потому что у нас не воруют. Вот где я, Вообще ни одного а дальше я не знаю. Может быть, есть, но я говорю за себя. Зачем мне за кого-то говорить здесь? Ты по шариату живешь где? Я живу на земле. Федерации. Да, вот там истина, шариат. Салам алейкум. Вопросов нету. Абдунасир. А, брат. Кто здесь вот эти вопросы задаёт? А вот Ибрахим, который был, да, брат, с украинским флагом, аузу биллях. Я ему говорю: «Слава России». Он говорит: «Что тебе Россия хорошего сделала?» Да, я скажу. Я говорю: «Бля, Россия нам ничего плохого не сделала». Смотри, а вот это правда или это ложь? Это имам Шамиль Маликов, знаете такого из Дагестана? Имам Шамиль, рахимуллах. Имам Шамиль Маликов есть такой. Вот смотри, вот это правда то, что он говорит? Послушай. То, что в горах аварцы, нет, нет, аслофилией занимались или аслозаврством. То, что в горах аварцы, нет, нет, Это неправда. Аслофилией занимались или аслозаврством. Ну, я тебе отвечу на вопрос. Это лишний раз указывает, что Не перебивай, ты ещё не дослышал, что он говорит. И микрофон, что ли, что? Аварцы, нет, нет, аслофилией занимались или аслозаврством. Это лишний раз указывает, что там не было проституции и нету сейчас тоже. Это вот это правда, то, что имам Шамиль Маликов говорит? Я могу подтвердить. Это говорит какой-то, нет, гость, который тебе, блядь, тебя здесь, с тобой никто здесь не разговаривал, блядь, тебе вопрос здесь не задавали. Нету же проституции. Ты что, хочешь сказать, что там есть проституция, что ли? В России, в Дагестане? Не в России, в Дагестане, я говорю. В Дагестане нету, бля, никакой, блядь, зоофилии, блядь, и проституции, блядь. Здесь всё, альхамдулиллах, хорошо. Проституция есть там? Если у вас есть это, это не значит, что это во всём Дагестане такое должно быть. Вот я же говорю, конечно, люди не понимают. Проституция. Если такую хер мараснул так, бля, это не значит, что, бля, надо весь Кавказ, бля, так оскорблять. Мне вот это Ну, бля, я не знаю, вы так говорите здесь. Много разговаривает здесь, а вопросы задаёт. Самому себе задавай, да, вопросы. Не, ну Мухаммад, слышишь, он этот разбираем, он же провокационные, слышишь, провокационные вопросы. Я ему, гость, подожди, я ему сказал, что ты убежал с России? У него очко, блядь, жим-жим стал, он не смог сказать почему. Потому что их, блядь, таких, как они, которые шли против власти, блядь, которые хотели что-то, блядь, здесь доказать, блядь, или показать, блядь, не знаю, ничего из себя не представляют. Улетели, убежали. Не, он говорит, ты законом России или Аллаха, короче, ну, провокационные вопросы задаёт, короче. Ну вот это, я ему ответил, я говорю, по закону, блядь, который дал мне, ну, Творец. Он говорит, что твой Творец? Путин, что ли? Я ему отвечаю, Творец семь небес, блядь. Он говорит, Путин, что ли? Я говорю, Аллах, блядь. Конечно, если он должен ему, этот, подчиняться, как это делается, как, если ты завоеван. Для вас вот это русский путинский закон важнее, конституция или уголовный кодекс, или для вас законы Аллаха важнее? Ты мусульманин или кто? Это я потом объясню, сначала вопрос. Для меня какой закон важнее? Да, вот, например, закон, Уголовный кодекс Российской Федерации. На твой вопрос есть два ответа, бля. На твой вопрос есть два ответа. Конституция Российской Федерации или же слово Аллаха, закон. На этот вопрос есть два ответа. Ну-ка. Если говорить по религии, то для меня важнее закон Аллаха. Если говорить по существу, то есть, раз я живу в России, я должен жить по закону России и соблюдать также закон Аллаха. То есть не делать ничего. Значит, по существу закон России выше, чем закон Аллаха. Нет, это никак не может быть выше, не выше. Я тебе сказал, я живу и по закону Аллаха, и по Конституции РФ. Ответить. Так, куда он делся? Прими там писал. А вот один вопрос. У него с микрофоном проблема просто. Палестинцы должны жить по законам Израиля? Абдунасир, не отвечай на его вопрос, это чёрт здесь мусорской. Выходи отсюда. Беги. Мусорской что, я, это он же есть, его здесь пихнуть, если он что-то лишнее скажет. А, лишнее, мусорский, ваших русских мусоров я полностью на одном этом вертел. На одной штуке. Навертели. Всех мусоров русских вместе взятых. Ты, вот Нет, ты я думаю, наоборот, тебе продырявили и отправили, блядь, за границу. Который ты сейчас зашёл, и вот этот, видишь, пёс, блядь. Видишь, я про русских мусор сказал, а этот мне ответ на меня начинает эти вещи говорить. Значит, вот этот ты, который прими там писал, видишь, ты, который ты мусор и говоришь, вот этот Абду, он защищает, наоборот, мусор и на меня переводит все стрелки. Ну ты давай, бля, натуре. Не оскорбляй, бля, нашу власть, бля. Ты здесь не живёшь, ты не имеешь права что-то говорить за нашу власть, бля. Думай о своей власти в первую очередь, бля. Да, ты если вот говоришь, там, бля, за мой, молчи, если, слушай. Твоя власть, не власть, ты там просто Да, я скажу. Упал, отжался, выполнил, что тебе сказали, и всё. Мне никто ничего не говорит, что-то сделать. То есть я живу своей жизнью, работаю, зарабатываю, кушаю и живу. Ты Палестину поддерживаешь? А я должен её поддерживать? Не знаю. Интересно вот мне, поддерживаешь ты или нет. Ну, я тоже не знаю, а чё? Если я обязан, если я в России, ну, бля, я не знаю, если я обязан, то да, если я не обязан, то нет. Ну, там по российским законам, наоборот, нужно поддерживать Палестину, так что не жим-жим, можешь отвечать. Я не жим-жим, бля, я просто, бля, за свои слова, чтобы я смог за свои слова достойно ответить, бля. Не матерись, не матерись. Что надо, я лично... Бля, ты. У нас не принято здесь на канале, чтобы материть. По сунне, наверное, можно материться, да? Ты за сунну не говори, ты два аята с Корана не прочитаешь. Ты можешь? Давай, иди, иди, Абу, иди, короче. Я могу. Иди там этих ослов, ослозаврство чуть-чуть там, всё равно как бы. У тебя всё равно нет варианта, это нечестно будет, у тебя жим-жим там. Ты не можешь отвечать, поэтому чуть-чуть этих овец, ослов там аккуратно паси и не высовывайся. Ибрахим, а присягнуть даш муха алара, завоевать дича? Байат, байат. А, байат. Вот ахат гӀертар цо, байат диний те аьлла. Дина дера, они все дагестанцы, которые религиозные, окей, которые не религиозные, они как бы обычные россияне. А вот кто религиозные, они все сделали байат Путину Владимиру Владимировичу и русской тагутской конституции присягу, байат сделали, и Уголовному кодексу тагутскому Российской Федерации. Просто за религию, чтобы говорить, да, там, субханаллах, там, бисмиллах, как вы, мусульмане, не мусульмане, вот эта тема вообще, дагестанцы, вы нормальные, короче, мусульмане, там, к вам нету претензий. Россия — это шарикат, это халифат, Путин халиф, короче. Такая тема. К вам, короче, претензий нету. У нас просто со своими соотечественниками проблема. Хотелось бы, чтобы они чуть-чуть мозги включили. А у вас там такой проблемы нет. Вы всё равно несерьёзно это, всякий ваххабизм, эту религию вы несерьёзно воспринимаете и аккуратно можете там. Вам можно и россиянами быть, и под тагутом, и под кефирами, и всё что угодно. А вот нашей баранте это внушают, что нужно там голову откручивать, что нужно ещё какими-то этими заниматься. Поэтому у нас Тут такая нацеленность на своё общество. Цо дуьйцуш долу шариат нормально ма ду, я по шариату живу, бах цо, под кем я не был. Мегаш ду, иза ю-кх шариат тӀаккха. Вай хӀун дуьйцуш ду? Просто там вот эти надо посмотреть в Махачкале, почему Махачкала является официальной столицей геев на Кавказе. И там нужно разобраться. Нужно нормально насигӀу сделать вот этим людям, чтобы они с осликами, нет-нет, как имам Шамиль Маликов говорит, нет-нет, чтобы с осликами там занимались, чтобы лишний раз проституции, вот этих гей-клубов, этого не было. Наверное, Махачкала не ихний штат, там же по всем штатам, по штаташ ма юьйцу у них. Чабан-Махи один штат, у них один закон. Я почему-то слышу это, он говорит, вот это ничего не слышит. Вот, пожалуйста, ещё дагестанка интервью даёт. Мог подумать, что в нашем прекрасном Дагестане горянки. Горянки. Это же не какие-то пришлые люди, это наши с вами аварочки, даргинки, лачки, кумычки. Это все национальности. Они употребляют наркотики. Кого-то, поверьте, уважаемые братья, кого-то сажают мужья. Да, чтобы им было легче добывать наркоту. Вы же сами знаете, что женщина, она более зависима. Короче, вот такая там тема. Там подумают, что и кто-то накидывает там и накидывает. Вот это, субханаллах, бисмиллах, ва рахматуллах. Там азан, который читает. Алло, 29. Это что такое? Вы куда ещё чеченцам какие-то джихады? Какая-то гнида Багаудин, ФСБшник. Мы еле-еле там в своём государстве жили, отвоевали его, да, там еле-еле эту русскую гниду вытурили. Пытались там каким-то образом восстановить это всё, взяли, нам притащили этот ваххабит, каких-то Багаудинов, каких-то Раббани, каких-то Хачалаевых, вот эту всю ФСБшную, вот эту мусор этот весь. И взяли туда наших этих дебилов, будулаков затащили куда-то. Лишили потом нас нашей государственности. Потом уничтожили 180 тысяч населения во вторую вот эту русско-чеченскую войну. И сейчас сидят там, у них гей-клубы, вот это всё. Они сюда приходят, какой-то ислам что-то рассказывают. Алло, там у себя разберитесь со своим шарикатом, у вас там, вы под кафирами живёте, вам же Багаудин ещё тогда провозгласил исламское государство Дагестан. Там у себя надо шарикат устанавливать. Мы и так, наш народ от вас пострадал из-за того, что, из-за вашего Шамиля, которого мы взяли, тоже притащили себе на голову посадили. Так называемого имама Шамиля, вот этот мулла Шамиль, костекский, сосетлинский тех времён. Вот это. Если бы мы его не приняли бы, так и не узнали бы о нём. Ибраим, а правда, что этот Шамиль имам, когда умер, ихний молла рассказывает, что этот пророк из Так, а вот Слава, Слава что-то хочет сказать. Слава, давай, поднимайся, Слава. Чё я не доичкериец? Давай, объясни мне, чё там я неправильно делаю. Я аьлчун цхьа а мер дара, ас чуьра эцу куьг ца кхийдош, ша чуьра хьалавала мегар дац, и чохь Ӏачул бац, куьг кхийдочул дуй. Аравер ву-кх чуьра. Нахана гайта, дӀасавала, и чохь Ӏачул. Мухьаммаду делла ца бара цуьнга куьг делла бохуш. Ассаламу алейкум, муджахидин аьлла. Бакъ дуй те шуьца? Ца хила йиш яц цара дуьйцахь, хӀун дийца дешна наха дуьйцуш ма ду. Ас би куьг кхийдочул ша ара, дех куьг хила деза, чуьра хьан кхийдош ду. Чуьра ша ара вала мегаш вац те, куьг кхийдочул, уьш гайта хӀуманна. Представьте, чохь Ӏаш ву-кх со, куьг кхийдало, соьга вистхилла бел, чохь Ӏаш ву-кх, вижина Ӏуьллуш ву-кх. ХӀара Шамил хьавений куьг кховдо-кх. А дальше что? Аравер ву-кх, куьг деха хила дезий хаьа суна. Просто хӀара нах а кхечарна вай догӀун дац, но вай нохчий хиллехьара, шен нохчийн къоман бала болу тӀаккха шаьш бахьа нохчийн ма диц ца дитахь бохуш ву-кх, чу веана цхьаъ коьртана дика воций гуш. Нохчийн ма дита йиш яц. Нохчийн ма дитахь вай нохчий хир дац. Аша дитиниг вайна гуш ду, аша деш долу къамелашца, хӀунда аьлча шуна ладугӀуш, шуна хьехамаш беш берш гуш ма бу вайна. Муьлш хилла. Эцу наха нохчийн къоман тӀехь динарг гуш ду. Шу аккха эцу Ӏарбойн туьйранаш тӀехь кхиъна, юха тахана цхьа нохчийн хьехам беш, нохчийчу бац, Европехь бац. Иштта гӀазкхаша дуьйла тӀом бина тхо геройш ду, нохчий бала болуш бу бац. Бусулба нах, джихад, шариат бохуш Ӏаш бу уьш ша, хӀара Закаев аьлла мел дерг нохчийн къоман бала болуш бац. Мел дерг дарже кхачалуш ду, моьттур ду, нохчийчу эццал даржанаш ду вай. Цхьа пятый, шестой роль играть дан лууш вац, дарже гӀерташ ву-кх мел дерг. Цундела хӀара нах, хӀара молодёжь мел дерг, и дин дуьйцуш, дин хаза бен дийца йиш йолуш дац, и дин луьйш дийца йиш йолуш дац хӀокху дин дуй. ХӀара Магомед иштта хилла шуна хӀокху хьаллелина цига дийца йиш яц. Хаза дийца дезаш ду. КӀура бийца йиш яц, тӀаккха хӀара иштта и туьйранаш дуьйцуш, хӀара адам хьалакхуьу. ХӀара ма ву ша нохчи ву бохуш. Но ца ву-кх, хӀа нохчалла йита еза вай, нохчалла йита, дӀайита еза. Йо, иштта цхьа нохчи дийца волу-кх шен нохчо, ах цец болу-кх уьш вай. Шен нохчалла юьйцуш мостагӀа йита-кх. ХӀунда аьлча динехь ва ма ву, ба ма ба. Хьо хьайн къоман бала хӀума а долуш волу, хьо мостагӀа ма ву иза дина, хӀунда аьлча сабар делла аьлла, хьо хьайн хӀума лардан гӀоьртар ву, хьайн нохчийн. ХӀара кӀур суна мегар бац, хӀара бусулба динехь, хӀара оха тхайна юкъахь леладойла, яц хӀара Магомедца лелийна кӀур оха лелор бац. ТӀаккха хӀокху нахана шайн къоман нохчалла йитина нахана, хьо и ца йитина волу хӀокхарна хьо мостагӀа ву, хьо новкъа ву кхарна. Хеташ, хӀокхарна хьо новкъа ву. Кадыровна а ма ву новкъа, хӀокхарна а уьш бан цхьаъ бара. Ас цхьатерра тухуш. Уьш цхьа къоман бала болуш нах бац. Къоман бала болуш хилча, и гӀиртиг, и кхиниг иштта юьртана, махкана иштта сагатдеш хӀуттаг ца хуьлу эцу халкъана тӀехь чекхвала гӀерташ. Кадыровера бала боций, уьш муха Ӏаш бу хиъча гур ду-кх вай. Церан доьзалш, церан гергара мел верг хьерабевлла Ӏаш бу-кх уьш, хьерабевлла. Пятитысячный тупаш юй тӀоьрмигашкахь. Даха меттиг йоцуш лелаш бу-кх уьш. И цуьнан кӀант 92 миллион доккхуш сахьт ду-кх пхьаьрса. Ас баьа, и цхьа сахьт доцуш, эцу кӀентан мел дукха хӀумаш хир ю. Уггар жима долу сахьт 92 миллион. А уьш и Кадыровера цуьнан уьш мел дукха бу, и гергарниш, и тунцо уьш мел дукха бу. И нах кхабалур бу вайга? Кхабалур бац дера. Уьш цӀа дарже дӀабойр болуш ма бац. А церан меттана дарже баккха гӀерташ кхиниш бу-кх вайна. Иза бусулба нах. И халкъана оьший-те хӀара нах? Эцу халкъо шаьш харжа а хаьржина, шайн цхьа бала а болуш, цхьа бале волчийн дӀаваккхалур волуш стаг сабар дел. Всё, хьан хан дӀаяьлла. Кадыров ваккхалур, вер ваккхалур. Цо дӀа ца вала. Цо хӀинцца цо ша бахьа, ша дукха байина, бахьа байина, нохчий байина. Цо кхин дӀа бойур бу. Цундела цхьа стаг бале вала вала, гонахьа жоьлгаш гулъе вуллалай, стаг дӀаваккха, всё, туьйра дӀаваьлла. И бакъо хила еза шу нохчийн къоман. Хетий шу? И ю вай демократи. Бусулба динехь демократи я ма яц. Ца оьшу вайн хӀара, хӀара нохчий хӀума дитина нах ца оьшу. Нохчий хӀума лардийр ду, нохчий шаьш лар ца дан, хьан лардийр ду? Нохчий лар ца дича, Ӏарбаш лардийр ду вайн, дера лардийр дац, цара вайн довза а ца довзу. Шайниг лар ца деш, вовший бойуш лелаш бу. Ца оьшу. ХӀара быдло масс юй. Коронавирус хьалаойла вистхила, Ӏарбош дукха къахьегна боху. Уьш бу хьан бийцахьа уьш? Коронавирус йогӀуш цӀе мел хьуна? Хьалавалахь, корона, вистхилахь кху чохь. Делах девлла ду бахахь тхо, хӀун бахьана гина хьуна тхо Делах девлла? Цу буха овш ца ядаш, хьал долу дистхилийша. Аса нохчи Делах ца волу. Нохчийн хӀума лардеш верг, нохчийн хӀума дезаш верг лору аса. ХӀунда аьлча и хир ву кхунна хьайн нохчийн махкахь, эта некъа тӀехь накъост. Но хьуна Нохчийчу и цхьа пал чу етташ йолу стаг варий? ХӀинца хӀокху чу веначо мала нохчалла диц ца дитахь бохуш. ТӀаккха вукхо кафиралла, вукхо мунафикалла бохуш, ша нохчийн къоман тӀе эцу наха, конечно, къам кӀел кхуссур ду. Эца бусулба дино бах бохуш, кӀел ма кхоьссина кхара къам. ХӀета кӀел кхоьссина, бах, иза къа дац эца къоман. ХӀокху хӀара хӀума ши ду. ТӀаьхьахӀиттинаш эгӀа а деш, и молодёжь. Меллиг молодёжь, первый тӀом дӀабаьлча молодёжь. ТӀом бина а йоцуш, ара а яьккхина кхара. Лагершкахь кечбеш, и лагершкахь хӀунда кечбеш? До чукхийса кечбеш бай уьш? Хаттабс кечбан безаш ма бац Нохчийчохь, кӀентий. Нохчаша шаьш шайн арми а кхоьллина, хӀума а кхоьллина. Нохчаша шайн маьршо, шайн пачхьалкх ларъе. А хӀокхо кечбеш берш муьлш ду чукхийса? Ю Хаттабс гӀала хьаяьккхинера бохуш, нохчашна тӀехь ду-кх. Вай гӀала Хаттабс йоккхуш хилча. Цхьаммо ца бай, хӀун ю юьйцург? Ӏарбой бу-кх, Хаттаб захватил Грозный. И хьенан гӀала хилла те? Нохчаша яьккхина яцара. Иштта и хӀара хӀумаш хьеста а еш, лелаш ду-кх вай. ГӀо дан веанехь, гӀо дан веана хила веза, ца веза, со гӀо дан веанчунна бохуш, эцу чохь кӀур кегош бош дуй? Эцу пачхьалкхана дуьхьал болх бина-кх цо, Хултыговс аьллера-кх цунна, хӀара дӀа ца войта, хӀара вайна бале волуш волуш кӀур кегош бу. Нохчийчу а баьхкина, лагерш дӀайоьллуш, схьайоьллуш шайгу, и къам кӀел кхосса. Хаттабс кечбан безаш ма бац нохчий. Нохчаша шаьш, хӀунда аьлча цо кечбан шена использовать кхуьйсуш ма бу цо, кхийса ма кхийсина. ТӀом мича беана? Саудовская Аравия ма ца беана? Я кхечу Нохчийчу ма беана и тӀом. Хууш ма ду хӀокху Нохчийчуьра тӀелеттачу Нохчийчу бу. Суьйли ма ю цигахь и стукач агентура. ХӀокху чуьра агентура, суьйли агентура болх беш ма ю. И тӀом Нохчийчу баха. И муха боккхур бара те ца хууш дуй? Нохчашкара хӀун дер дара те? Представь де, тӀом дӀабаьлла, ваха а вахана, цхьаьнгге а хоттуш хӀума а доцуш, цига цхьа вертолётно, цига тӀе а кхетта. Вообще, да, цунца как аса муха. ХӀинца и 6 августехь чу дахана шен дагадогӀу тхуна. 48 часов делла, дукха бойда эцу чуьра. Аса хьалха дийцина йолу дуьйцура. И девятый горбольницехь дукха чуьра арабаьхна. 48 часов делча веана тхо долчу Гилаев. Оха бахьа тхо кӀезиг йисна кхуза. Уже чу еттар ю, хӀала, мел дерг дийр ду бохуш, кхерамаш буьйш бу гӀазкхий. Отар ю шаьш бу. ТӀаккха тхо кӀезиг йисна, гуш ду тхуна тхайн хьал. Цхьа тӀемалой бу бохуш, юккъехула лелаш нах хилар. И нах хуьлу-кх цхьа, мел меттехь фигурировать деш хуьлуш, камера ала, тӀемалой бу, баз би, вай уьш хуьлу-кх мел беш хӀуш. Ну, цхьа серьёзно тӀом болчехь, цо бу-кх тӀом. ХӀинца до царна ваха везаш ву кхо догу. Цундела аьлча, мила вогӀу баха дезаш, ба, ца вогӀу стаг. Иштта лела веза-кх. А тӀемалой бу аьлла, лела аьтту. И юха, и 48 часов дӀа а делла, Лебед веана. ХӀума хилча, тӀом дӀабаьлла аьлча суна. Вайса гӀалах хила долу. Действительно, тӀемалой буй церан самукъадалар. Важа воьллигаш ца юьйцу аса тӀемалой ю бохуш. Царна-м башхалла яц. Адам тӀемалой гӀовш мара бетталуш хӀинца тхай хила дагадогӀу. Тхо долчохь Бумтар, Мойртуьпар, иштта разный меттигашкара гӀовш кхетта ду-кх тхо. Вай хазахетта мара хӀинца цӀа гӀур ду-кх вай. Юха, бах, цӀа пока даха йиш яц. ЦӀа ма ву, хӀума хӀинца хӀун до ца хаьа, гӀазкхаш тешам бац, ца до какого-то числа эли чохь Ӏийр ду шу аьлла. ЦӀа вала лууш, Ӏаш ду-кх тхо чохь. ХӀунда аьлча гӀазкхаш хӀун дийр ду, ца хаьа. ТӀемалой цӀа гӀур бу, гӀазкхий юханехь чу баьхка ваха ховшар бу. Цундела тешаме бац шуна уьш аьлла, чохь Ӏаш ду. Юха, ас бах. И переговораш дӀаюьйлучу, эцу гӀали чу татбелла болу тӀемалой буй шен гича. Вай цара дӀакхоьхьуш, товар, мел долуш ирш эхь дара-кх. Нохчий-м разный бай. ХӀара жуьлг ма ю, эцу гӀалара хӀумаш дӀакхехьнарг, ша тӀемало ю бохуш лелаш. Хеташ тхан балий аьлла. Иштта и бала йоцу, и молодёжь, и жима бер эгӀо аьтта ма дан, бер 10 ткъа еш. ЖамаӀат шина и бераш тӀе а хӀиттина, къам кӀел кхуссу. Хьалхабоьллуш муьлш? Хьалхабоьллуш муьлш хилла? И бу бохуш, хӀара Темишев ваьра, хӀара Удугов ваьра, хӀара хӀуш дукха ма бохуш, Багауддин ваьра. И Багауддин, и Нохчийчуьра лелаш, ярх и ма, и хӀун ю, я? Цунна тӀе а хӀиттина, нохчийн къам кӀел кхосса йиш йолуш дуй вай нохчий, дера дац-кх. А бусулба дине ваьккхича, и дин дойтуш стаг ма вуй. Вай цунна тӀе йиш ю вай, дера яц. Лелаш ма яц вай шен нохчийн къоман сагатдеш ерг ма. А хӀокхара баха нохчалла дита баха, вай нохчалла дита, уьш хьалха а йолуш. Къам хир дац-кх. Арумаш Европе хьа а йойту, и къамелаш деш, нохчалла дита деза, шарӀ дац шен Нохчийчоьца, шуна-м Нохчийчоь оьшуш йоций гуш ма ду. ХӀара ду, Тузик, ача макан уллехь болх бочун шариӀат эцхен ца деза кхунна. Эцхен шен са доуш, са къоьрш, да а дууш, Ӏаш ву-кх. Юха цара эска дезал вай, кхуза хьа а вихьинца шариӀат ца луш, цӀа ваца ца лаьа кхунна. Иштта хӀумаш яц цара агентура, хьа, мажош ю-те. И мажош ма, любой хьажа. Но персидский вельмож, ассирийский. Массеран эцхен лелийна ма ю маж, им до седьмом веке юкъ яьлла яц и. ГӀамаршкахь яш йиш ца хила, хи ца хила, цхьа хӀума ца хила яш вообще. ТӀехьа кхама йоцуш йолу дуй. Лезвий ца хила, цхьа хӀума ма ца, и саб ца хила, малх бу, хи дац, гӀамаршка Ӏаш бу, уьш мала доцуш бу. Цара хӀун ю маж йоцуш? Маж лелор еза ду вай, маж лелор деза ду бохуш, дац цхьамма лелийнера аьлла. Цхьа дийца а бац, кхин хӀума дац те, нохчичун деза хӀума дац те? Кхин хӀума ца хаьа те? Хьайн махкан, хьайн къоман сагатдар ду-кх деза. Ямарт ца хилар ду-кх деза. Вай Магомед хӀун лелийна гуш ду-кх вай, хӀерчаш кегий цхьа хӀерчаш ятта тӀелеташ, бахамаш хьа бохуш, зударий бераш духкуш делла волу таг цунах тарвала етташ. Оцу цхьаммо хьо таг хетар ма вац. Оцу цхьаммо лорур вац. Шу пачхьалкхе и закон чу, пачхьалкх цхьанне оьшур яц. Цундела вор вац, оцу бахка ца бара, чу журналист ца бара, тӀом баьлча шолгӀа. ХӀунда аьлча тӀом, первый тӀом боьдучу барра уьш дӀаболчий баьхкинера, вай царна тӀехь динарг гуш ду. Бусулба динехь бохуш дуй. Юха кхин эхь ца ечу къамелаш деш ю, хӀара агентура яц, хӀара агентура ма ю, хӀара хьалха йолуш, хӀара дуккха шен бигла ю. Ю хьалха йолуш шен болх беш бу. ТӀаккха дукха беш хьа а бохий, цхьаволчунна да цхьа жамаӀатехь хуьлу лелла. Я вийна хуьлу кхуьнан, тӀаккха цунна шен да жамаӀатехь лелла ву, тӀаккха цунна и жамаӀат еза цунна кӀант волахь, кхиъна волахь. Шен да бахьана долуш. Ва хьан да до эгӀа а вина кӀел кхоьссина хила ма ву цара. ХӀунда аьлча шен да жамаӀатехь хилча, цхьа дин луьйш бу, тӀаккха цунна шен дениг мел дерг дой бах цо. АллахӀ дуьхьа лелла волу. Шен да АллахӀ дуьхьа лелла ву, тӀаккха вайн нохчийн дуьхьа лелаш берш беза вайна, АллахӀ дуьхьа лелаш берш ца беза вайна. Нохчийн къоман цхьамма сагатдан дезаш ма ду иза нохчийн къоман, бала хила безаш ма бу. И шен махкан дайш хила безаш ма бу вайна. ХӀара хӀумаш, хӀара Халимов ваьри, хӀара хӀумаш йойр йош ма ю вайна. ХӀара Багауддин хӀара йош ма ю по жизни. Вай цхьа нах хила къам. ХӀунда аьлча и тахана цхьа нохчалла дийца буьйр бе ладугӀуш цец болу кхара нах. ХӀунда аьлча и дин дуьйцуш цу тӀехь кхиъ болу. ХӀунда аьлча по жизни он так вырос, и дин дуьйцуш цу тӀехь кхиъ. Цундела и цӀахь иштта дин тӀехь кхиош ма бу вай, и молодёжь, начиная с 6-7 лет и хьуьжарш йиллина. ТӀаккха и бер кхиъ вахана хала хир ма ду. 80 шо кхаьчча. ХӀунда аьлча 6-7 лет и туьйранаш дуьйцуш кхиийна ма ву и. А хьуьжехь и Ӏарбий кучамаш шу тӀейогӀу еш. Массеран хӀара духар хир ду шу, и бер начинает хьуьже доьдуш ду Ӏарбий зударий коч чоьхьа йоьду и. Хьуьже закладывается. И дац, со хьуьже чу вуьтуш вац. Иштта пайда боцуш ваккхаш ву-кх нохчий. Нохчий-м ша пайда боцуш къам дацара вай, нохчаллий тӀехь дӀагӀертачун вай ларар, массара а лоруш дара вай. ХӀинца ца лору. ХӀара гезаре меттахойр ю шуна. ХӀокхеран хӀума чекх ца далийта, таппаьлла Ӏад а Ӏийр ю шуна уьш. ХӀорш йойуш яцара-м схьа ма дара. ХӀунда аьлча хьайн нохчаллий тӀехь волчуьнга цунна дийца хӀума ду-кх, сабар дехьа. ХӀунда аьлча хьо цхьанний хьалхара ведда лелаш вац. Хьуна сом луш стаг вац, хӀокхарна сом лора, кхарна вадо магара, кхарна сом даийтора. Даийтора кхарна ахча. А нохчий хӀуманна арабевллаш суна дагадогӀу, нохчий хӀуманна арабевлла бераш. ТӀом бан ницкъ боцуш Ӏаш бара хӀокхара, одо жамаӀат шера тӀом бан, жамаӀат шера дера, царна сом лора, ком лора. Но уьш ша нохчий ма бара, эгӀийна нохчий бара. А жамаӀатехь юкъа ца хилча, хьуна сом ца лора. ХӀокхаьрга-м дийца вай дан къамел дай, вайн ган ма гина и хӀуманаш дуй. ХӀокхара дуьйцуш дерг хеза ма ду вай. Кхаьрга дан къамел ду. Но хьо иштта къамел деш хилча, кхарна везар вац. Аша шаьш нохчий ду баха а ца оьшу, шаьш бусулба ду аьлла, нохчий ду ма аьлла. Шу цхьа нохчий бохуш, юха бусулба бохуш лела. ХӀа-хӀа, яц, шу цхьа нохчий хӀума дезаш яц. Шаьш бусулба ду алийша. Нохчий ду ма баха. Определиться де, нах хила. Хир ма яцара шуьга. ХӀара гезаре, Ӏарбойн мотт беза бу, ялсамане бу, иштта потихоньку чу юьтуш дац цара. Дера бац нохчичун, нохчичун шен мотт бу-кх беза. И ларбан безаш бу-кх цо. Вай мотт дӀаболуш бу бах, школашкахь хьоьхуш бац, цхьа хьан хьоьхуш бац. ХӀо гезарш, цхьа нохчичун дитт тӀехьа Ӏарбойн нашид хӀотту. Вай нохчи цхьа хӀума хӀоттаенаш, нохчи кхетар а волуш. Цхьа Ӏарбой хӀума хӀотта хьан хӀун ю ца, иштта нохчалла дӀайоккхуш ю. Йо, дийца волавелча, хьо мостагӀа хӀун дера вац, вай мостагӀа мила ву хуур ду вайна. Гур ду вайна, кхин дӀа аша гайтина. Шаьш нохчийн бал боцуш ду гайтина аша, туьар ду. ХӀо йойта кхузий хьа а яьккхина, Европе хьа а яьккхина, йой, цхьа Афганистанехь, Сирехь вац. Уггар дерг хӀун ду, и наха шайн кӀелхьардаьхна долу бераш дац кхузий. Сире дӀахьовсийна кхо гезарш. Шош Ӏатийнехь, иштта кхуза Ӏаш хир барий, нохчийн къоман пайденна а болуш, шайн зударий а балош, доьзалш а кхиош. Цига дӀахьовсийна, цига ца воцу бусулба вац, бусулба нахана тӀедиллина ду бохуш. Делан неӀалт хилар шуна. Шу нах хетачарна а, нохчичо шен къоман тӀехь лелор ма дац. И нохчий къастош шен цхьа цумаш ма ду, шу цхьа а нохчий дезаш ма дац. Цхьа нохчий хӀума ца дуьйцу-кх аша. Суна ца хезна аша нохчий хӀума дуьйцуш. Цхьа нохчий ду бохуш, и нохчалла бехке дуй. Суьйли ву хьан олийла дац, суьйли ву аьлча, и нохчалла дуьйцийла хир дац. И тӀом баьлча, шолгӀа тӀом баьлча, суьйли йоккху жамаӀаташ йойта хьаяьккхина, Нохчийчохь кехаташ дохуш дуй. И хӀокху хьаяьккхина хӀара агентура кхузахь йош ю шен хьалхалера болх беш. Просто хӀокху керстанехь даа а дууш, мала а молуш, кхин яц ца йиташ. Шаьш цхьа нах ю бохуш гулъелла яц, нах яц. Шу хила дезаче дахана, дӀагӀо, Афганистане, Сирия, гӀур бац дера. Сирия вай дӀахьовсор дукха бераш. Цхьаммо шен къоман ас хьажор вац, цхьанне нехан. Дагестан чу кху Сирия ас хьажор вац, хьан хӀун бакъо ю, шен дас-нанас кхиийна волу? Хьо мила ву, ва мукъане? Вота, хьо ву? ХӀа, ца воьду-кх. Во, маршалла ду-кх массаьрга. Маршалла. Маршалла. Шалом вам, нохчи. Аз хаза хета, хаза нохчийн хӀуманна бала болуш, кхетам болуш йолу чу веача. Ахь дуьйцучу хенахь со мел чӀогӀа самукъадолу хьайна хиъча. Гуттар а иштта дӀаӀийр вара со, дац, хьоьга ла а доьгӀуш. Хьуна санна иштта дерг дийца ма ца хаьа баш. Соь Стамбулехь волуш, хьан вен цо Стамбулехь, болх беш ву со, Европе хьан ван. Аса йо-йо дуьйцур ду, хӀара-м цигахь хьагулъелла ю. ТӀаккха цхьана шинца связе ваьлла. Стамбулехь представитель Закаева ву аьлла, цхьамма телефон елла, дӀатуху аса. Со мила ву дийцина, сайн сурташ дӀадахьийтина. ХӀо метте Ӏаш ву хӀунда со, хӀара а дона аьлла, хьоьга сан телефон хьаелла. Цо ма ала аьллера шен телефон елларг, ма ала аьллера, иштта. Циге цхьа ван гӀерташ араваьлла вара со Украине ван гӀерташ. Шу ма аша и догӀу кхайкхамаш а беш ша верг и боху веанера со кхузахь ву аьлча. Со хьенан мила ву, мел ду дийцина, сурташ дӀахьийтина, мича. Цул тӀаьхьа. Цкъа хьайца телефон хьа а ца оьцу цул тӀаьхьа. Юха хӀара Ӏелим-паше телефон елла цхьамма, Ӏелим-паше ву аса. Короче, цхьа циге дӀаваха со ма вац хӀокхара сайн некъан ахча ду бохуш, эца Украинеш аьлла дела, цӀера цундела араваьлла вара со, эца Украине ваха. Муха, со оккхахь ву-кх, аша цхьа гӀовш тухуш бу, бах, хӀума бах. Со араваьлла-кх. Цхьа къамел ца хуьлу, цхьа вообще не то. Вайн лоьца делла, хӀара нах къамелаш деш бу кху YouTube чохь мел, ну, на самом деле, цхьа ван вац кхоьруш, мел дерг волуш. Ва вовш, вай хьалха цхьанна ял дара, но хӀинца тахана хьо мила ву хаий, ца хаий, хӀун юьйцург, со мила ву хаий, ца хаий. Юхкун вешин номер, вешица связи, вула вашам шен нормаль кхетам болуш накъост. Цуьнан ваша бах, нах, тешаме нах бац. Кхеташ. Цуьнан ваша бах, Дала гечдойла. Здравствуйте. Иштта хӀара нах бац кхуза йолу цӀахь. Эца Кадыровна вахте, ваша кхуза вахте, ваша. Шалом, Шера, они заняты между собой. Я поняла. Герцог, как дела? Ничего. Спасибо, ничего, шаббат шалом. Вот зашёл к свободным чеченцам, которые хотят построить свою любимую Ичкерию. Правильно, они правы. Шалом, шалом вам. Да, вам спасибо. Кто маму стрелять будет? Мама, не пугай меня, ради бога, я и так боюсь от этого грома. Чёрт. Думаю, что происходит. Всё будет хорошо. Как у вас дела, нохчи? Хотят возвратиться к своим истокам, своим корням. Язык, Ну, вы правы. Свою. Они арабскую культуру учат, подражать каким-то арабам, которые там сделали нам авторитетами. Нет, арабы нам не авторитет. Мы хотим вернуться к своей культуре, истории, языку, что у нас всё было, что нам отцы передали. Но сегодня отцы ничего не передают, потому что они сидят в мечетях и слушают эти арабские сказки. А нас учат, сидят эти муллы продажные, кадыровские, и что в Европе продажные, учат, как жить надо, как в 7 веке арабы жили, как подтираться надо, как одеваться надо. Хорошо, можно вам задать вопрос? Мы обсуждали все те законодательные инициативы. Я понимаю, вы хотите возродить свою культуру. Она есть, но вы же жили до прихода ислама. Вы строили башни, значит, вы уже знали математику. Вы шили прекрасную одежду, у вас уже была своя культура. Вы воспитывали детей, и вас не смогла растворить ни Персидская империя, ни другие империи. Поэтому вы остерегаетесь арабизации. Я понимаю, ну, это такая вещь. Ну да. Шанс у вас появится. Российская империя всё равно идёт к развалу. Вопрос, какое общество победит. Если победит исламское общество, вас втянут, как Дагестан, я считаю, втянут. У вас, может, там в Дагестане произойдёт война, будет это, как в Афганистане. Они будут все воевать против всех. Единственная нация на Кавказе, которую я вижу, не, ну, которая вот щас в составе России, которая имеется в виду, грузины так свободны. Я вижу вас и, может, только ингуши, которые хотят независимости и хотят нормальную страну. Дагестанцы, я этого не вижу. Они исламизированы, и они, не знаю, куда они идут. В путь никуда. В Дагестане в одном селе, одном ауле одна народность живёт, в другом ауле другая народность. Или в одном районе одна народность, в другом районе другая. Вот представьте, какое там государство, если они смогли чеченский народ рассорить. Представьте, а что в Дагестане? Он прямо насчёт этого, извини, брат, я понял тебя. Да, да, да. Вот ты говоришь как бы за закон шариата. Если шариатский закон или суды пройдут, мы... Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Мы это всё прошли, мы увидели, что такое шариат. Когда били наших старших, женщин, детей, молодёжи, всех они били, убивали, резали и так далее. Мы это всё увидели, понимаешь? Но мы дальше больше не пропустим эту херню. Насколько, если хоть пусть один чеченец на земле будет живой, он последнюю каплю крови отдаст, чтобы не принять больше и не увидеть. Пусть лучше исчезнет тот же чеченский достойный, искренний, коренной народ. Если вы хотите потерять чеченцев, теряйте. Давайте полный вперёд. Свой шариат, свои, блин, буддизмы, все религии натягайте. Но мы будем бороться до конца. До конца. Вот в чём проблема, понимаешь? Твои Смотрите. Вы правы, хорошо вы сказали. Главное, кто придёт после развала к власти. Пока вот, ну, товарищ Кадыров с помощью Кремля держится у власти, если победят здравомыслящие силы, я так это понимаю, то будет нормально. Что хотят чеченский народ? Я уже понимаю. Вы хотите трудоустроить народ, чтобы были хорошие больницы, хорошие дороги, чтобы звучала чеченская речь, чеченская культура. Вы хозяева и хотите, чтобы никто вам не навязывал то, что хотят навязать. Я правильно выразился? Хорошо, да, я понял. Но ты опять же загоняешь в рабство. В рабство. Раб — это кто? Покорённый человек, покорный. Только империю, только победившему, да, сильному там, или же и так далее, империзму, или царизму, или и так далее, вере какой-то. Это уже покорённый человек. А мы свободные люди, ты не понимаешь этого? Я что от себя хотел добавить? Я понимаю, что вы свободны. Мы хотим, мы хотим, чтобы заручиться поддержкой цивилизованного мирового сообщества, потому что без этого сообщества мы построить государство не можем, потому что если не привлечём на нашу сторону силы, пускай миротворческие, последнее государство, много что нам надо будет. В Чечне будет междоусобица. Всё сделано заранее с расчётом, чтобы в Чечне была междоусобица. Если российские силы уйдут, всё сделано так. А религия очень самая такой подходящая религия. Потому что религия, ислам призывает всё время до судного дня, что человек должен воевать. А мы хотим, чтобы в Чечне этой междоусобицы не было. Когда на нашей стороне, сегодня мы почему работаем? Чтобы на нас обратили внимание, чтобы с помощью мирового сообщества установить в Чечне порядок, и чтобы мы могли с помощью них построить цивилизованное демократическое государство. Построение халифата, конечно, Европа, никто нам не поможет. Построение